frère Maxime yo, nous senti nous contents parce que bon Dieu lui-même lui accorde nous grâce pour nous capable continuer dans présence li malgré ta péché nous yo et ta transgression nous iniquité nous yo, mais lui fait nous grâce que nous capable continuer et là pour nous capable partager la bonne nouvelle vérité présence ensemble avec vous. Nous déjà souhaitons bienvenue ensemble avec nous dans le service de l'Esprit des prophéties, événement des derniers jours, dernière crise dans le monde. Avec un cœur content et un cœur de repentance, qu'on a chanté dans le numéro 115. La trompette a retenti, écoutez, écoutez. Du ciel résonne ce cri, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, Jésus te réveille, le Seigneur revient. Amen. Nous allons lire dans Isaïe 6, verset 3. Isaïe 6, verset 3, il dit, non? Yo tap parlé yon ak l'autre bien fort. Yo tap dit, Seigneur qui a tout pouvoir, li a pas. Oui, li a pas. C'est un mot Dieu qui a pas vrai. Pouvoir li couvrir toute la terre. Nous, bon Dieu, nous, c'est un bon Dieu qui va dans ban sauce mélimelo. C'est un bon Dieu qui tout puissant, alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Allez, du pas gen l'autre ou qu'à comparer grand bon Dieu nous avec l'autre Dieu. Amen. Amen. Oui, frère Maxime, nous avons fait mes genoux pour nous capables de prier le Seigneur. Nous remercions de tout puissant pour grâce au miséricorde. Merci pour tout ce que fait pour nous, Seigneur, tout ce que continue à faire pour nous. Merci de ta foi saint, laisse-nous là avec nous, à toujours prendre soin de nous. Et son bon Dieu qui est bon en pile pour nous, malgré ta péché nous. Nous toujours là, à garder nous, à prier nous pour nous venir joindre nous. Parce que c'est nous qui avons besoin de tout refuge, tout appui nous. Pour son bon Dieu qui n'a pas, c'est pour raison ça, Seigneur. Nous chercher présence parce que nous avons besoin à le jouir la vie éternelle qui va jamais finir ensemble avec vous là qui va retourner. Amen. Bénis chaque fois que c'est nous qui est là tant d'esprit de prophétie et de nous pour nous capables mettre en pratique Seigneur et pour nous capables continuer à grandir dans la foi. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Pour Maxime, nous tous connaissons un livre n'a plié ensemble avec vous. Qui c'est Esprit de prophétie événement dernier jour. Nous dans chapitre 13 là. On même capter chapitre 13 là, on va avoir plusieurs sessions là d'aller. Dans la session que nous arrivons avec vous, les titres les conséquences de la première pluie à la Pentecôte. Merci de toi Frère Saint pour ta grâce infinie. Merci pour l'opportunité pour nous continuer lire Esprit de prophétie ça qui est bon pour nous. Pour le moment ça et pour le moment qui vient pour venir. Ouvrir cœur nous, ouvrir pensée nous, retirer tout ça qui pas bon dans la vie nous. Toute distraction au Seigneur capable empêcher nous accepter parole ça yo. Retirer tout au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Conséquence première la pluie dans Pentecôte. Sous influence l'esprit, parole repentance et confession mélangée avec chanter reconnaissance pour pardon péché yo. Des milliers d'âmes te convertis dans un seul jour. Saint-Esprit te permet de parler bien dans la langue yo, bien dans la langue yo pas jamais connaît avant. Saint-Esprit a fait pour yo ça yo pas capable faire pour tête yo dans yon la vie. Que yo te débordé avec enthousiasme comme ça
tellement plein, tellement fond, tellement clairé, qu'elle était poussé yo aller dans dernier bout de terre pour te témoigner sous pouvoir Jésus-Christ. Qui résultat l'Esprit Saint te coulé dans jour Pentecôte là? Bonne nouvelle, yon sauvé qui levé sorti vivant te porté dans dernier bout de terre. L'église là te converti qui t'a sorti dans tout domaine. Moun qui te apostasie yo te converti. Abomination croyant yo, c'était révéler caractère Jésus-Christ a contribué dans attention royaume liya. Amen. Amen. So encore, il parle pour le Saint-Esprit. Le dernier la pluie, le premier la pluie, il est venu avec un peu de puissance. Et pour peuple, bon Dieu, joindre puissance, peuple, bon Dieu, dans position, dans repentance and confession, avec chanter pour adoration, bon Dieu, pardon, pêche, et un peu moun joindre le Saint-Esprit. Amen. Ils sont gros grâce pour joindre le Saint-Esprit. It's ou pas une pièce cadeau, puis gun, Que le Saint-Esprit. qui est le Saint-Esprit. Bon Dieu dit, l'homme qu'on bat petit, bon cadeau. Pour ça, on pense, bon Dieu va bat cadeau pour nous demander le Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit, il bat puissance pour faire, ou pas faire pour compte nous. Parce que le Saint-Esprit couvre, c'est présence bon Dieu même qui là. C'est une grosse puissance. C'est même genre le Saint-Esprit te descend sur apôtre. Et puis tu as des milliers de monde qui te converti dans un seul jour. Right. Et pendant le Saint-Esprit allait les couvrir, qui ça le fait au fait? Il fait au marché, parler de Jésus-Christ. Vous comprenez? Aller dans le dernier bout là, pour faire connaître qui mon bon Dieu. Parce que, pour exemple, l'église Jodia, il fait un peu moins impossible pour try convertir le monde. Pour try changer, pour try joindre le monde pour entrer dans l'église. Mais, il va gagner le Saint-Esprit pour faire ça en vain. Ça, exemple encore. Première l'église gagne puissance pour sortir dans le ciel, un peu le monde baptisé. Ça veut dire, c'est exemple pour nous de Jodia. Ou besoin moun donner vérité, ou besoin moun baptiser, ou besoin moun joindre la vie éternelle, ou doit quitter le Saint-Esprit travail. Et pour quitter le Saint-Esprit travail, ou doit position, ou esprit, ou vie dans genre le Saint-Esprit qui a guidé ça. Un genre, dans position of confession, adoration, humility, soif pour demander, and prier, and communion, and bon Dieu a fait un gros travail dans le travail qu'il gagne pour nous. Encore, bon Dieu position nous même dans jeune ou qu'a joindre dernier la pluie, parce que vous avez exemple pour premier la pluie. Amen. Amen, frère Masquemio. Qui donc nous devons continuer disposer que nous, c'est Jean-Frère a dit, mettez-nous en position pour Saint-Esprit lui-même, pour le capable choisir nous, pour nous capable continuer faire parole bon Dieu lui-même, pour nous capable marcher. Amen. Nous avons le faire mes nous pour nous capable prier, pour nous capable disposer nous pour nous capable recevoir Saint-Esprit ça qui bon Dieu lui-même, il vient pour le bail pour nous capable recevoir des nids là puis Saint-Esprit ça dans la vie nous frère Maxime. Merci grande puissance encore pour présence et miséricorde. Merci pour révélation ou by dans parole
generation, histoire, bonté ou fait pour création. Merci pour exemple, bah encore, dans parole, pour nous qu'à suivre et nous qu'à pratiquer dans la vie. Jehovah Jireh, me suppliquer au Seigneur pour pardonner nous. S'il vous plaît, guère la foi nous. Parce que nous devons gagner grâce en grande puissance pour marcher avec vous. Parce que grâce, il vient avec puissance, il vient avec pardon. So nous besoin de la foi, Seigneur, pour joindre nous grâce. So nous pouvons avancer avec vous et joindre dernier la pluie. S'il vous plaît, rangez cœur nous, Seigneur, ouvrez spiritual oreilles et gère nous pour recevoir ou bonté, ou puissance, ou l'amour, ou grâce. Et so nous pouvons jouer une dernière la pluie et nous pouvons avancer avec vous pour l'éternité. S'il vous plaît, bénis toutes les oreilles attendez et travaille tout cœur attendez pour soif et gang ou pour suivre et pour joindre le Saint-Esprit. En le nom de Jésus-Christ, grand exemple, Wadawa, Seigneur, petit bon Dieu vrai, mouton vêtu peste dans la terre. Jésus-Christ, on prie. Amen. Amen.